So life in Finland in general, I feel like why Finland got that title is maybe mainly because everyone they're happy with what they have. The need to showing off is not there at all. It's not in existence. So no one will be wearing anything flashy. Everyone just keeps to themselves and like they're happy with what they have. The solid pace. TC, Triathlon. Yeah. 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 สวัสดีครับ ผม TC Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย IRONMAN U และ Training Peak Certified Coachวันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ 4 ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บได้ที่ www.tc-triathlon.com/thesolidpacepodcast หรือฟังที่ Facebook Page ได้ที่ www.facebook.com/mr Triathlon หากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาไม่ว่าจะเป็นในระยะ Sprint Standard Half หรือ Full Distance Ironman และต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมไตรกีฬาแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ USA Triathlon คุณสามารถติดต่อเราได้ที่ Line ID @tc-triathlon หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่ www.tc-triathlon.com/coachingpackage สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Solid Pace Podcast นะครับอยู่กับผมโค้ชเก่ง TC Triathlon นะครับธนากรชีพธำรงนะครับก็เป็น IRONMAN Certified Coach USA Triathlon Certified Coach Exhaust Performance Specialist แล้วก็ขณะนี้กำลังศึกษาต่อนะครับปริญญาโท Master of Science Sport and Exercise Psychology ที่ Sheffield Hallam University นะครับก็เป็นโอกาสดีมากฮะวันนี้ผมจะได้มีโอกาสพูดคุยกับนักไตรกีฬาไทยท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าท่านนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเขาศึกษาต่อทำงานซ้อมแข่งอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับเมืองลาทิหลายๆท่านอาจจะคุ้นเนอะเมืองลาทิเร็วๆเนี้ยเพิ่งมีIronman 70.3 World Championship หรือว่าชิงแชมป์โลกเกิดขึ้นแล้วก็นักไตรกีฬาไทยท่านนี้นะครับก็ได้มีส่วนร่วมเข้าร่วมการแข่งด้วยวันนี้นะนอกจากที่เขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในวันแข่งเส้นทางที่เขาฝึกซ้อมนะครับเรื่องราวระหว่างทางก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งที่ 70.3 World Champ นะครับเขาอาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์เนาะเราอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะนักเรียนไทยในฟินแลนด์เขามีชีวิตประจำวันเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็ทำไมเขาถึงเลือกไปที่ฟินแลนด์เนาะเราอาจจะคุ้นเคยกับถ้าเราไปเรียนต่อโอเคไป US สหรัฐอเมริกาไป UK สหราชอาณาจักรหรือไปออสเตรเลียนะครับวันนี้ประเทศฟินแลนด์ประเทศที่ได้ชื่อว่าคนเขามีความสุขมากที่สุดในโลกจริงไหมแล้วเขาอยู่ที่เมืองลาทิชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรนะครับเรื่องราวของวงการไตรกีฬาหรือ Endurance Sport ที่ฟินแลนด์มันคึกคัก
หรือมันได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สำคัญคือทำไมเขาถึงเลือกไตรกีฬานะฮะแล้วก็แผนของเขาที่จะเข้าร่วมการแข่งหลังจาก 70.3 World Champ หลังจากนี้นะครับในอนาคตเขาจะไปแข่งที่สนามไหนบ้างนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตต่อสายหาคุณสมุทรโจเคล่านะครับเขาเป็นลูกครึ่งนะครับไทยฟินิชนะครับตอนนี้พักอาศัยแล้วก็ศึกษาต่อทำงานอยู่ที่เมืองลาทิประเทศฟินแลนด์นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของเขานะฮะในช่วงของการสัมภาษณ์เนี่ยผมจะลองพูดคุยเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเพื่อที่จะให้คอมมูนิตี้ทั้งที่ฟินแลนด์ของคุณสมุทรแล้วก็คอมมูนิตี้ที่ไทยนะครับเราสามารถฟังได้ด้วยกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับ Hi everyone, my name is TC. I'm an age group triathlete and runners, also IRONMAN and USA Triathlon certified coach. My focus are to create useful content and help triathletes and runners to achieve the very best in race and life. So today I got a very good opportunity to chat and interview with Mr. Samut Jokela. He's half Thai, half Finnish, and right now he resides in Lahti, Finland. He just completed Ironman 70.3 World Championship in Lahti, Finland. So let's hear his story about his journey to the World Championship, race day story, typical day as a student in Finland, and is it true that Finland is the happiest country in the world? So without further delay, let's talk with Mr. Samut. I will connect with him. Please wait a minute. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good morning everyone. Good morning to Hi. you too, พี่เก่ง สวัสดีครับ Yes. So first question, could you please do some self intro and talk with us about your sport background คุณสมุทร Yes. Okay. So, สวัสดีครับ everyone. My name is Samut Jokela. I am Thai national. My dad is Finnish. My mom is Thai. I'm half, and I've been doing triathlon now for, let's say, 2 to 3 years. I did have background in sports before. I always lived my life. I lived my whole life in Thailand. I was studying in Wood College. Some of you might know that rugby is the main sport there. So I've been playing rugby there for 6 years, 7 years. Played for the school team, and I just kind of got into triathlon after COVID. So there was so much time. All the team sports were dismantled. We weren't allowed to do any team sports. So because of that, I started to run, and then I had some background in swimming when I was younger, and I always liked mountain biking, and it kind of led up to triathlon. And just at first it was just to kill time. COVID, like for everyone, might have been a bit boring because everyone had to stay home. Of course, we had school, but still, like triathlon really helped me during that time, and it just led one thing to another. Did some races. I joined the Samroy Yacht race in, I think, 2022, in the early of that, or 2021. I can't really remember exactly. So I did that race, and I also did one race in Patana, and then I just moved here to Finland recently. I just been here for 1 year to exactly up to this point. So after moving here, I came here for my university study. I'm studying currently industrial engineering and management in LUT University right here in Lahti in a program with English. We learn in English, not in Finnish. And I just actually got to know recently, like maybe a year ago from today, that the World Championship was going to be hosted here in Lahti. So like knowing that, I just took it on myself to try to qualify for it. And fortunately, actually, I did qualify for the race from
the regular Lahti race because there's also a 70.3 Lahti every year now. I think it's been 5 years now. So I got the spot from there, the slot from there, and then training for the World Championship, which happened in end of August. And that has been my story up to this point. Wow Amazing ครับก็ขออนุญาตแปลแบบสั้นๆง่ายๆนะฮะภาษาไทยคือคุณสมุทรโจเคล่านะครับเป็นลูกครึ่งไทยฟินแลนด์นะครับคุณพ่อเป็นคนฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่เป็นคนไทยนะครับจริงๆเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีเหมือนประสบการณ์หรือแบ็กกราวด์พื้นฐานกีฬาอะไรเยอะแยะนะครับเขาเคยอยู่โรงเรียนวชิราวุธซึ่งทุกคนก็อาจจะพอทราบนะว่าโรงเรียนวชิราวุธส่วนใหญ่ก็จะเป็นถูกได้รับการฝึกฝนหรือฝึกสอนในเรื่องของกีฬารักบี้นะครับเป็นทีมสปอร์ตนะฮะแล้วเขาก็เป็นนักกีฬารักบี้ของโรงเรียนวชิราวุธนะครับแต่ว่าพอดีช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เหมือนคือทีมสปอร์ตมันเล่นไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่รู้กันคือมันต้องโซเชียลดิสแทนซ์1 เมตร 2 เมตรอะไรเงี้ยมันเลิกไปเลยเรื่องทีมเนี่ยมันก็เลยต้องมาเขาก็เลยต้องมาลงตัวที่แบบกีฬาประเภทเดี่ยวเขาก็เลยเริ่มต้นวิ่งแล้วก็ช่วงเด็กๆเนี่ยเขาเคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาว่ายน้ำนะครับเขาก็เอาทุกอย่างมารวมกันว่ายปั่นวิ่งนะแล้วเขาก็เนี่ยช่วงโควิดตอนที่เหมือนสถานการณ์มันดีขึ้นมันก็มีงานแข่งที่สัมปยอดนะครับมีงานแข่งที่พัฒนาเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็รู้สึกชื่นชอบติดใจในกีฬาไตรกีฬาก็เลยฝึกซ้อมแล้วก็เล่นไตรกีฬามาตั้งแต่เรียกได้ว่าโควิดทำให้คุณสมุทรเนี่ยมาฝึกซ้อมไตรกีฬานะครับณปัจจุบันคุณสมุทรนะฮะเรียนนะครับที่มหาวิทยาลัยลาทินะครับก็เมืองลาทิฟินแลนด์แล้วก็เรียนในสาขา Industrial Management นะครับเขาบอกว่าเรียนเป็น International คือเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็เรื่องราวที่เขาได้ไปแข่งที่ 70.3 World Champ เนี่ยเขาก็ควอลิฟายไปที่งานแข่งที่ลาทิเลยครับคือมันจะมี IRONMAN 70.3 ลาทิเนี่ยเขาบอกจัดต่อเนื่องกันมา5 ปีแล้วเขาก็เนี่ยรู้ว่า World Champ มันจะมาที่นี่เขาก็เลยไปแข่งควอลิฟายแล้วก็สามารถคัดเลือกเพื่อไป World Champ ต่อไปได้นะครับ Alright so next question I would like to know maybe most of us would like to know how life in Finland All right, so I think you might have made the small introduction that Finland is noted as the happiest country in the world for quite many times, I would say. So life in Finland in general, I feel like why Finland got that title is maybe mainly because everyone they're happy with what they have. The need to showing off is not there at all. It's not in existence. So no one will be wearing anything flashy. Everyone just keeps to themselves and like they're happy with what they have. And because the government system here or the tax system here, it's kind of making so that everyone has a equal life. So if you earn less, you would pay tax way less compared to if a person earns more, that person has to pay the tax more. So it kind of makes in the end that everyone is equal, and like there's because of that, as everyone is equal, there's no need to compete with anyone in terms of financial or like showing off flashy things, so everything here is just practical and have what you need. So I would say that is how it is living in Finland. Also there's the winter side of it. Some people might not like it too much, so I'll just go through the year calendar briefly in terms of season. So our summer starts in May and then ends in, let's say, August. So around 4 months, 3 to 4 months. It's the weather where you can really go out all day. The sun comes up at 2 a.m., 3 a.m., goes down at 11 p.m. So the daylight is a lot. And then from October to, let's say, March or April, like it's going to be like very bad weather. Especially during the transition from summer to winter and winter to summer. Those are like quite cold, very wet, raining a lot, hailing a lot. But then also the winter,
So around November to February, it's the dark ages. So snowing, really dark. The daylight is only maybe 5 hours a day, and all the training has to be done inside unless you mix up skiing in there. right So that is kind of life in Finland for the general people. Yes. ครับก็อ่ะเราได้ยินประเทศฟินแลนด์เนาะมันก็เหมือนแบบส่วนใหญ่สื่อเราได้รับรู้จากสื่อว่าแบบประเทศฟินแลนด์เนี่ยคนฟินแลนด์มีความสุขที่สุดในโลกผมก็ถามสมุดว่าเฮ้ยมันจริงไหมแล้วแบบทำไมเหรอหรือแบบชีวิตที่ฟินแลนด์เป็นยังไงเขาบอกว่าคือในความคิดเห็นของคุณสมุดนะเขาคิดว่าส่วนของนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ทำไว้ค่อนข้างดีคือว่าถ้าคุณรายได้น้อยคุณก็เสียภาษีน้อยถ้าคุณรายได้มากคุณก็เสียภาษีมากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมีความเท่าเทียมกันคือทุกคนไม่ได้มีแรงผลักดันที่เราจะต้องเหมือนโชว์ออฟหรือเขาใช้คำว่า flashy thing flashy thing นี่ก็คือแบบบางคนอาจจะต้องสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมอาจจะต้องขับรถสปอร์ตมีบ้านหลังใหญ่สิ่งเนี้ยหรือ mindset แบบเนี้ยคุณจะไม่เห็นเลยนะฮะที่ประเทศฟินแลนด์เพราะทุกคนก็รู้สึกว่าคุณสมุทรใช้คำว่า they are happy for what they have นะคือเขาก็มีความสุขในสิ่งที่เขามีแล้วสิ่งนี้มันก็เหมือนเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่อาจจะทำให้อาจจะทำให้ประเทศฟินแลนด์ได้รับการเหมือนนามหรือบอกเล่ากันต่อมาว่าคนฟินแลนด์มีความสุขที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็คุณสมุทรเสริมนะฮะว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อเสียมันก็มีเหมือนกันคือช่วงซัมเมอร์หรือช่วงฤดูร้อนเนี่ยพฤษภาถึงสิงหาแน่นอนคุณออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้านได้แบบโอ้โหเรียกได้ว่าตะลุยมันทั้งวันเลยคือเพราะพระอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นตั้งแต่ตี 2 ตี 3แล้วก็พระอาทิตย์ตกประมาณ 5 ทุ่มโอ้คุณจะไปไหนคุณก็ไปเลยแต่ว่าหน้าหนาวมันตรงกันข้ามนะฮะคือหน้าหนาวเนี่ยอย่างช่วงที่มันหนาวหนักๆก็คือช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาคุณสมุทรเขาบอกว่ามันเหมือนยุคมืดเลยคือพระอาทิตย์มันแทบจะเรียกได้ว่าพระอาทิตย์ขึ้น 10 โมง 11 โมงบ่าย 2 บ่าย 3ก็พระอาทิตย์ตกแล้วคือมันจะเป็นอย่างเงี้ย 3-4 เดือนเลยนะฮะเพราะนั้นนี่ก็เป็นเหมือนอาจจะเป็นด้านลบเนาะบางคนที่ไม่ได้ชินเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศแบบนี้คืออย่างถ้าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเฮ้ยเราดูพยากรณ์อากาศทุกวันพระอาทิตย์ขึ้น 6 โมงครึ่งพระอาทิตย์ตก 6 โมงเย็นคือมันเงี้ยทั้งวันตลอดกาลและตลอดไปแต่ที่ฟินแลนด์ไม่นะฮะคือมันจะผลัดเปลี่ยนไปตามฤดูแล้วก็ในช่วงคุณสมุทรเสริมว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านของฤดูนะครับจากฤดูร้อนเป็นฤดูหนาวหรือฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนเนี่ยอากาศมันแปรปรวนมากแล้วก็มีบางทีมีฝนตกนะครับบางทีก็อากาศก็เย็นวูบลงไปเลยบางวันนะฮะนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับของชีวิตในฟินแลนด์นะครับ so Samut you have two life I mean two student life you study in Thailand with Wachila College and right now you study in Lahti Finland so student life in Lahti how it's different from Thailand could you please share with us yes of course I'm delighted to share but I'll just have to say it here now before so Wachila College or Wachila Vidyalai it's also a boarding school so where you sleep eat and pretty much stay at school for most of the time and so giving it a comparison head to head is it's not that equal because I'm not living in my campus while studying my university so but in general I can give a good idea so the reason in Finland like also another thing like people might say that the education system here is good and all that so like I don't want to say and praise Finland too much like also Finland has good and bad stuff also Thailand has good and bad stuff so everywhere has pros and cons it's just how you look at it so in Finland the system is very much so up to yourself so
in university, for example, I feel like this might be a bit normal for university comparing it to high school, but for here in Finland, so the teachers and professors are just giving you accessories and material for you to learn. They will teach you, but it is not mandatory or it's not obligated to learn them. So it is up to you how much you want to learn it, how much you want to get into it, how much knowledge you want to earn from the university. But no teacher is there saying that you have to learn this, you have to learn this, you have to do this. So it's not controlled. It's mainly up to you, up to the person itself in Finland. And in Thailand, when we're in high school, I'm not sure how the university is there. I feel like it is somewhat similar to this system. And comparing high school to university alone, it's like quite a hard comparison. It's not a fair game. So, but in Thailand, I do feel like there's a bit of that, like people work a lot. Like let's say for me in high school, I did mainly quantity rather than quality. So I did so much work, like the textbook were like a lot. There are a lot of textbooks and like math homework, for example, like we had to do like 10 pages of homework, of questions. And compared to here, it's there's of course work, there's of course homework, because that is the place where you learn more rather than class. The class is just giving you an introduction, but then it's up to you how you do it at home. But then I feel here like the teacher is teaching what actually it is, like quality. So they don't give you too much. And if you don't understand anything, you can just go up and ask. And falling behind is not a problem here. Everyone has their own speed. Everyone has their strength in terms of academic field. Some people might know more about history. Some people might be better in physics. Like everyone has their strengths and weaknesses. Right. So it doesn't matter if you fall behind. You can always go up to the teacher and ask. They are always happy to help you in any way. So those are maybe the biggest differences. But then again, it's not a fair game to compare a boarding school to a university in a whole different country. Right. So that's just really briefly about it. Right. Okay, thank you so much. ครับผมก็คุยกับคุณสมุทรนะฮะว่าแบบเขาผ่านระบบการศึกษาทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ฟินแลนด์เขาคิดว่ามันเหมือนมันต่างกันยังไงนะฮะคือคุณสมุทรก็ตอบได้น่าสนใจนะเขาบอกว่าคือจริงๆถ้าเราจะเปรียบเทียบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เขาเรียนที่ไทยเนี่ยเขาเรียนที่เหมือนโรงเรียนประจำเนาะ boarding school ที่วชิราวุธแล้วก็มันเป็นการศึกษาในระดับมัธยมนะแต่ว่าตอนนี้เขาเรียนในระดับอุดมศึกษาก็คือในระดับป.ตรีนะครับคือสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นได้ชัดแล้วเขาคิดว่ามันไม่เหมือนกันก็คือในที่ไทยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องอ่านหนังสือเยอะการบ้านเยอะคือ quantity หรือปริมาณเนี่ยมันเยอะแต่ที่ฟินแลนด์เนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมัน up to yourself ก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวเราคือครูเนี่ยให้เหมือน reading list มาให้ list หนังสือที่จะต้องอ่านมาแล้วก็เราก็ไปอ่านเองนะครับแล้วเราก็ไม่เข้าใจตรงไหนเราก็มาบอกเขามาบอกอาจารย์ก็จะช่วยเต็มที่อีกอย่างหนึ่งที่คุณสมุทรเขาก็เหมือนสังเกตได้เนาะจากการที่ศึกษาทั้งไทยแล้วก็ทั้งที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าคือที่ฟินแลนด์เนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจหรือคุณตามเพื่อนไม่ทันเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยเพราะว่าทุกคนก็มีในเรื่องของความเข้าใจหรือจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันแต่ว่าขอให้เราบอกขอให้เราถามนะฮะกับอาจารย์ก็ยินดีที่จะช่วยแต่ยังไงเนี่ยเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามอาจารย์จะให้การบ้านให้หนังสือมาแล้วเราก็ไปศึกษาเองนะครับรูปแบบการศึกษามันก็เลยเป็นในลักษณะที่เน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับหรือ quality มากกว่าคือเราไม่จำเป็นที่ต้องอ่านหนังสือเป็นตั้งๆหรือทำงานทำการบ้านเยอะๆเหมือนที่ไทยนะครับนี่ก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของคุณสมุทรนะครับกับเรื่องของการศึกษาทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ฟินแลนด์นะครับ alright so let's go back to triathlon alright so 70.3 world champ
can you share your journey to this race with us? Okay, so do you want me to start from the beginning of triathlon or beginning of my sporting lifestyle? Maybe Is it a bit too long? since the day you realized that you qualify for the Okay, yes. So as I mentioned before, I've done 2 races before moving to Finland, so Samroyot and Patana. So those 2 races were Olympic distance. Most of you will probably know listening on there here. So 1.5K swim, 40K bike, and a 10K run. So I've done 2 of those. My time was around 2 hours 18 for the first one, and the second one was around 2 hours 40 minutes. After moving to Finland, I was still interested in triathlon, but moving to a new country, changing your life pretty much upside down, practically. It's not the easiest of transitions, even though I have been to Finland quite many times. My dad is Finnish. I can speak Finnish too, up to a certain degree. It's still not easy going to a new place. So I used quite some time to transition, but then I also found out somewhere, I have no idea where, but I just saw the news that the World Championship was going to be held here in Lahti. So I signed up, or I had the idea to sign up for the race in Lahti around November last year, and I signed up in January and started training in January to July. So the regular Lahti 70.3, it's organized in the first week of July. Right. And this race is actually really interesting. So they advertise it as the Midnight Sun race. So as I mentioned before, the sun in Finland in summer goes down at 11 midnight. Sometimes it doesn't even go dark at all. Like you can't see the sun, but there's still so much light that you can walk outside without a flashlight. So the race started at 3 p.m., not 6 p.m., not 6 a.m. or 7 a.m. So it started at 3 p.m. and the end time was around 11. But at 11, it was still light out. It was still sunlight. So it's a very interesting race too. So that was my first 70.3, and also my third triathlon. Might be quite brand new to this. Also, so leading up to that race, so I also researched a bit. Like some people might have, like if they're really trying to qualify for the World Championship, they like some races have more slots than others. And because Lahti was the one hosting the World Championship, they actually had at least double or triple the slots they were giving out for the World Championship race. So it was pretty much the best place I could be to get a slot, because I'm a newbie at the sport. 70.3 is my first time, and I have not done like practically sporting like quite high intensity for 4.5 hours, 5 hours plus. Like continuously before. So it was the best place where I could have gotten a slot. So I got it from there, and I finished that race in 4 hours and 30 minutes and something, like just a bit over 4.5 hours. So that's maybe my next goal for later. And then I got my slot from there. And then leading up to the World Championship, I also trained for it. And I finished the World Championship also around the same time, but with a way more challenging course, and also storming during the bike leg. Yeah. And just to add why I chose to do 70.3 now and really focus it on at least this whole year is because, of course, it was in Lahti, and a lot of people know, like, because I'm living here now, I'm studying here now, it's kind of a home advantage for me. Right. I was training while I was training when the weather was okay. I could go out for a bike ride. I could go out for a run. I was training on the actual course already. Wow. So that was really helpful. I would say for anyone, like having the chance to really train on the course. You know where a sharp climb is coming up. You know where to turn. You know where to slow down. You even know where to like load up your fuel. Like if there's going to be a long climb, you need energy, just load it up before the long climb. And the run, like you really get familiar with the route and also the weather, which is a really big factor when you're coming to Finland. The weather was 18 degrees, the water was 18 degrees. So it's getting to train here on the course
with the actual weather conditions really helped me make the decision that I want to do it and give it a try. Wow. So that is briefly the journey towards the World Championship. Okay. Thank you so much. Briefly, maybe a bit too much, but briefly, It's okay. a lot of details. ครับก็ผมถามนะฮะคุณสมุทรว่าแบบเส้นทางเนอะก่อนที่เขาจะได้เข้าไปแข่ง 70.3 World Champ ที่ลาติฟินแลนด์เนี่ยเขามีเส้นทางแบบไหนอย่างไรนะครับก็คือคุณสมุทรนะฮะก็บอกมาว่าคือเชื่อไหมฮะว่ามันเป็นแค่ไตรกีฬาครั้งที่3ของเขาเท่านั้นนะฮะในสนามที่เขาแข่งเพื่อควอลิฟายไป 70.3 World Champ ครั้งแรก300 ยอดครั้งที่2พัฒนาแล้วก็เขาก็เรียกได้ว่าคำศัพท์ที่เราฮิตเนาะเขาโยกย้ายตัวเองมาที่ประเทศฟินแลนด์นะครับเขาย้ายชีวิตตัวเองมาที่ประเทศฟินแลนด์นะคือเขาก็พอที่จะพูดภาษาฟินิชได้เป็นภาษาของชาวฟินแลนด์นะฮะแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างส่วนตัวเนี่ยผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่อังกฤษคือโอ้โหช่วง2 สัปดาห์แรกมันจะวุ่นมากมันจะเหมือนแบบชีวิตมันกลับหัวกลับหางไปหมดอย่างเรื่องง่ายๆอย่างแบบเรื่องง่ายๆแบบทำอาหารซักผ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดใหม่หมดว่าเราจะทำยังไงต่อไปคือมันไม่ง่ายกับการย้ายประเทศนะคราวนี้เขาก็เลยแบบเขาคิดว่าเขาชอบแต่กีฬาแล้วเขาก็เห็นข่าวว่าเนี่ยมันจะมี 70.3 ที่ลาติฟินแลนด์ซึ่งเป็นเมืองที่เขาพักอาศัยแล้วก็เรียนหนังสืออยู่เลยเขาก็เลยเริ่มซ้อมมกราจนถึงกรกฎาแล้วก็งานแข่งเนี่ยมันก็จะมีช่วงปลายกรกฎานะครับแล้วเขาก็ซ้อมแล้วก็แข่งก็เป็น 70.3 ครั้งแรกนะฮะเขาจบด้วยเวลา4 ชั่วโมง 30 นาทีนิดๆนะครับแล้วก็เขาก็ควอลิฟายได้ไปแข่ง 70.3 World Champ นะครับคือสิ่งหนึ่งที่เขาเสริมเนาะแล้วเขาก็อยากจะแชร์ให้นักกีฬาทุกท่านนะครับหรืออาจจะเป็นนักวิ่งหรือ Endurance Sport ในกีฬาชนิดอื่นๆนะฮะเขาบอกว่าการที่เขาได้มีโอกาสซ้อมในเส้นทางแข่งจริงเนี่ยมันทำให้เขามีความมั่นใจมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องจักรยานเนี่ยเขารู้โค้งรู้ลายรู้วิธีการขึ้นเนินลงเขาตรงไหนมีหลุมมีบ่อถนนลื่นเขารู้หมดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสคือโอเคเราเดินทางไปแข่งเนาะเราอาจจะเผื่อเวลาไว้ช่วงที่ก่อนหน้าการแข่งนะครับลองไปนั่งรถสำรวจเส้นทางลองปั่นเส้นทางจริงหรือลองวิ่งเส้นทางจริงมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคุ้นเคยกับสภาพเส้นทางที่เราจะได้เจอในวันแข่งมากขึ้นนะครับผม alright คุณสมุทร let's talk about race day story of 70.3 World Champ it's quite chaotic day I mean I watched both day for the woman it seemed like the weather is quite clear a bit overcast a bit cloudy but no rain but on the next day it's like oh my god strong cold and everything was like unpredictable so how's your day at 70.3 World Champ? Well, quite some drama too, actually, I would say, with the pros at least. So for the Women's Day, the swim was actually delayed by, I would say, half an hour to an hour because there was so much fog in the morning. You could not see out at all into the lake. That was also the week leading up. We also had swim practice times that we were allowed in the water. Those were also delayed a lot because there was so much fog. So the women's race started a bit later, but the weather's really nice. Maybe a bit too warm for some people coming from colder places, which there's not much colder places. So the men's day, it started as scheduled, but the forecast was very unpredictable. Like I was checking it throughout race day, like the whole week.
and the forecast was up and down. It was saying raining today, tomorrow it's saying that it's going to be sunny. So it was just kind of a waiting to see on the race day itself. So the swim start was from a platform. We dove in to a platform, and then all of these. So the swim and the bike was a 1 loop course, and then the run was a 2 loop course. So the swim was in a lake. The water was around, I would say maybe 17 degrees, which is perfect for wetsuit swim. Right. The weather in the morning was really nice, and also swim, and then the bike was also 1 loop, quite open spaced. But because there was so much people, like I think just for the men's there were over 3,500 participants, close to 4,000. So it was really packed, and we were only allowed to bike on 1 lane of the road. The road was only 2-lane road. It wasn't a big road. Right. That's a big road for Finland, not for anywhere else. So we were only allowed to stay on one side of the road. And for me, myself, because I was in the 18 to 24 age group, so my swim started quite late. We started we started second from last, so around 9:30, and the pros started at 7:30. So the pros were already halfway on the bike, almost finishing up their bike ride. I'm just starting my swim. Okay. That was the amount of people that were there, and 30 minutes into my bike ride, at least, it started raining, started storming, as you can maybe see in the picture. And because a lot of people were not used to the weather, it was cold already without the rain. And because it rained, like some people had to stop at aid stations and put on a foil jacket. Oh, wow. While the bike ride, and they had to bike with that, which is a lot loss in terms of penalty, as you can see right there behind in this picture. Right. So some people wearing rain jackets, some people wearing actual foils because it was so cold, and the rain did not help. It was windy, but because I've been training here, Finnish summer this year wasn't the best. It was raining a lot. It was quite cold. So I was I was quite used to the weather already. And after that, had the run. The run is actually quite a challenging course. Like if you have seen the pro videos, like they might have been saying, like the pro YouTube channels, that like the course, it was a long uphill, a 2-kilometer uphill with like 3 kilometers rolling, and then a 2-kilometer downhill, and then we did that twice. So the run was quite challenging, especially the first long uphill. Like everyone was just walking up that hill pretty much. And but all in all, like the event was amazing. It was really great for the city. Like Finland is such a small country with only 5.5 million to have, and Lahti is only like under 200,000 population. Wow. People here. So it's a very small city, but it's one of the biggest city in Finland. It's the 7th largest in Finland, but so you can see the sheer size of the population in Finland compared to Thailand, for example, with 70 plus million. But having such a big event here, like it was amazing. Like through 2 weeks before the race, like you would see people cycling, running, going out for a swim. It was just amazing scenery, and like the event was really well organized, and it was all in all a very good experience and a very happy race for me. Right. So, yes. Okay, thank you so much ครับก็มาพูดคุยกันนะฮะถึงประสบการณ์วันแข่งของคุณสมุทรที่ IRONMAN 73 World Championship ลาติฟินแลนด์นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสมุทรเข้าเส้นชัยนะครับผมคือเขาก็บอกว่าวันแข่งเนี่ยอย่างที่เราได้ถ้ามีโอกาสได้ดูตัวไลฟ์หรือว่าตัววิดีโอที่ย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าวันแข่งของผู้หญิงเนี่ยอากาศจะค่อนข้างที่จะสงบกว่านะแล้วก็วันแข่งของผู้ชายเนี่ยมันก็แบบโอ้ my god อากาศมันเหมือนคาดเดาอะไรไม่ได้เลยคือเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หมอกเดี๋ยวก็แดดนะครับซึ่งคุณสมุทรเนี่ยเขาเป็นคนท้องถิ่นเขายังบอกเลยว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคาดเดาสภาพอากาศว่าเป็นแบบไหนยังไงคือเขาเช็คพยากรณ์อากาศเนี่ยทุกวันแล้วก็มันก็เปลี่ยนทุกวันเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันแข่งแล้วก็
เอ่อในวันแข่งในเช้าวันแข่งนะครับก็คือโชคดีที่ว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะสงบแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามตารางการแข่งคือปล่อยตัวได้ตามเวลานะครับว่ายน้ำก็ว่ายในทะเลสาบ1รอบปั่นจักรยานก็1รอบนะครับคือเขาบอกว่าดราม่าของเขานะครับของคุณสมุทรเนี่ยมาหลังจากที่ผ่านไปแล้ว30นาทีหลังจากที่เขาเริ่มปั่นคือฝนเนี่ยกระหน่ำมากแล้วก็เขาใช้ความเคยชินว่าเขาอยู่ในฟินแลนด์เนาะมันก็ไม่ได้หนาวมันก็เขารู้สึกว่ามันพอที่จะรับได้มันพอที่จะปั่นต่อได้แต่นักกีฬาบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะทนสภาพอากาศที่มันหนาวและลมแรงได้ก็อาจเหมือนต้องหยุดแล้วก็เอาตัวเหมือนเสื้อกันฝนเสื้อกันหนาวมาสวมใส่ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าหากคุณใส่เสื้อที่มันหลวมๆแล้วปั่นจักรยานแน่นอนไอ้เรื่องแอโรไดนามิกนี่มันจบเลยคือมันจะต้านลมแบบเสื้อมันจะฟูฟ่องไปข้างหลังมันก็ต้านลมแบบสุดๆนะฮะซึ่งนักกีฬาก็ยอมเพราะว่าไม่งั้นก็หนาวนะแต่ของลูกสมุทรเนี่ยก็ใส่ชุดไตรปั่นไปได้นะครับโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแล้วก็เขาบอกว่าตัวไฮไลท์ของจักรยานเนี่ยคือมันจะมีในลักษณะที่เป็น long uphill ก็คือการปั่นขึ้นเนินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหลายกิโลเมตรแล้วก็ต้องปั่น2รอบนะฮะเป็นวิ่งครับผมอันนี้วิ่งนะฮะโอเคใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าตอนปั่นจะมีแบบเพราะว่าคนมันเยอะมากแล้วตอนฝนตกหนักๆคนทุกคนจะไปแบบระวังตัวมากๆก็คือแบบถนนคือแบบแค่เลนเดียวแล้วก็แบบโอ้บีบกันมากเลยแล้วก็ดับอะไรกันหมดเลยถ้าเห็นในรูปที่พี่เก่งเปิดเมื่อกี้ก็คือคงจะเห็นแบบเป็นอย่างนั้นตลอดทางเลยแบบดราฟติ้งติดกันเลยทุกคนเลยนี่นะฮะก็คือเหมือนดราฟแล้วก็อาจจะไม่ได้มีมาเชลมาดูแลอะไรมากเพราะว่าสภาพอากาศก็คือแบบเขาก็ปล่อยแล้วอ่ะเนาะใช่ไหมฮะแล้วก็คุณสมุทรก็เหมือนบอกว่าแบบคือลาติหรือฟินแลนด์เนี่ยเอาจริงฟินแลนด์ก็มีประชากรแค่5,500,000 คนแล้วก็ในตัวเมืองลาติก็มีประชากรแค่200,000 คนแต่ว่าการที่มันมีเหมือนอีเวนต์ใหญ่ๆมาที่ลาติมาที่ฟินแลนด์เนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่มันดีมากแล้วก็ทำให้ชาวเมืองเนี่ยรู้สึกมีความสุขเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างตัวคุณสมุทรเองเนี่ย2 อาทิตย์ล่วงหน้าก่อนที่จะมีอีเวนต์นี้เกิดขึ้นมันเหมือนเขาดีใจมากที่เขาได้เห็นเหมือนคนซ้อมว่ายซ้อมปั่นซ้อมวิ่งกันเต็มเมืองไปหมดแล้วก็มันเหมือนเป็นอีเวนต์ที่โอ้โหนานๆจะเกิดขึ้นทีนะครับที่ฟินแลนด์นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันแข่ง Ironman 70.3 World Champ ที่ลาติฟินแลนด์ของคุณสมุทรโจเคล่านะครับ so next question let's talk about your typical day how it's like I mean in terms of training studying racing please share with us yes so as I mentioned before the school here is quite relaxed in the sense of you do not need to be in all the classes. It's up to you how much you want to study. So, which was actually really good for me. Like, let's say a lecture per week, there may be for a single course, there's maybe 3 to 4 times a week where you can go to like any one of them. You do not need to be at all of them. So it really helped with the training schedule. So I was training on average maybe per week around 15 hours. No more than 15 hours though. I didn't really train like a lot because I was still studying at the time. And so normally it's just the training in the morning and training in the evening, long bike ride on the weekend or with a brick run. And then maybe twice a month I'll have a rest day twice a month. So because the workload was only like 15 hours a week, I was actually training with a very good friend of mine. He was also actually at the World Championships in Nice, so you might know him. So Jakarin Jindawat or Pimu, we call him his nickname. So he's been helping me with making a kind of a training schedule, training plan, and then I've been here doing, let's say, the intensity, putting a time for it, like what would be the best fit for each day. Because some days I did not have any classes at all, so it was only
catching up with homework and such. And so the school here ended in May. In the 1st of May, the school ended, and after that, I was working as a junior researcher, doing some research articles and also working on my bachelor thesis. And throughout the summer, so I was working on that one. And fortunately, the workplace was also very chill, so it was a hybrid work. So I do not need to be at the office. I can work from home any day I want, Wow. and mainly just having a laptop and internet. Maybe because the result of COVID that this happened, so people kind of got used to working from home. So the workplace, the office just kind of made it a thing that like, yeah, you can come into the office or you can stay home, up to you. So that was also really good because it means that I had so much flexibility in terms of my training. And that was pretty much throughout the whole year, since January until late of August. Yes, until the World Championship race. For around 8 months, I was doing that week in, week out. Wow Yeah. nice ครับก็เราคุยกันนะฮะมาถึงแบบเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคุณสมุทรนะเรื่องของการฝึกซ้อมการเรียนการทำงานเป็นไงบ้างนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าแบบคือระบบการเรียนเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะให้ความยืดหยุ่นกับนักเรียนคือโอเคเลคเชอร์เนี่ยก็มีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องเหมือนเข้าทุกครั้งนะครับแล้วก็การซ้อมของคุณสมุทรเนี่ยเขาก็จะซ้อมประมาณ 10-15 ชั่วโมงโดยมีโค้ชหมูจินดาวัฒน์นะครับเป็นผู้ดูแลในเรื่องของแผนการฝึกซ้อมให้แล้วก็คุณสมุทรบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยคือมันก็จะเป็นเหมือนปลายเทอมแล้วก็ปิดเทอมเขาก็เลยมีเวลามากขึ้นที่จะฝึกซ้อมแล้วก็คือแน่นอนว่าพอเข้าสู่กลางปีเนาะอากาศมันก็ดีแล้วก็ตอนนี้เขาก็ทำงานเป็นลักษณะของเหมือนทำ thesis ด้วยแล้วก็ช่วยงานวิจัยนะครับเขาก็เลยมีความยืดหยุ่นเพราะว่างานตอนนี้มันก็เป็นเหมือน hybrid work from home แล้วก็เขาก็เลยสามารถฝึกซ้อมได้นี่ก็เป็นเหมือนชีวิตประจำวันที่ของคุณสมุทรตอนนี้นะฮะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถฝึกซ้อมเนี่ยประมาณ15ชั่วโมงต่อสัปดาห์ได้เพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่ง 70.3 World Champ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้15ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่1 2 3สัปดาห์นะคือเขาใช้คำว่า week in week out คือทำต่อเนื่องต่อกันไปแบบ 4-6 เดือนนะครับตลอดแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีสภาพร่างกายมีสภาพจิตใจที่พร้อมในการแข่งนะครับ 70.3 World Champ นะครับที่ฟินแลนด์นะครับ so สมุทร how big of triathlon or endurance community in Finland how it's like please share with us yes, of course, I'll share what I know. But triathlon is actually really big. So as I might have mentioned, there was the 70.3 Lahti organized every year, and also there's a full IRONMAN in I think Kuopio. They have also a full IRONMAN here in Finland every year, and also a challenge half distance challenge event, challenge Turku. So there's actually quite many big triathlons here, and like the thing is, it's only like in 4 months. The summertime is only 4 months, and of course there's like events here and there. For example, the pictures that you're opening here, it's not entirely triathlon, but it is very interesting event. So these here are the ski jumps, and there was this event called Red Bull 400. So it's only 400 meters, but you have to run, crawl up the ski jumps. That one that happened a few weeks ago. Okay. Which was very fun, a bit out of triathlon world, but hey, it's for the experience, for the fun. But Right. The triathlon community here is actually quite big, like fairly, because there's only 5.5 million people, the population, and like the amount of active people is a lot. And the thing is, like, they don't do just triathlon. So a lot of the people that I know that does triathlon, when it comes winter, of course, you have to train inside, run Right. on a treadmill. Right. Running 20k on a treadmill every week is not fun at all. Or doing 3 hours on the turbo for the bike is also not fun. But then they mix in up skiing, cross country skiing.
which Oh, is also a sport similar to swimming that you use every muscle in your body. You all use right. your arms, which like in terms like the pulling motion. Okay. So it's similar to swimming. You use a lot of your glutes, your legs, which helps in the bicycle, and most importantly, the heart. You really get to exercise that, and you get muscle endurance. You get the blood flowing. So Right. people mix it up throughout the year. So for some people, doing triathlon throughout the whole year might get a bit boring, even though it's three sports. You never Yes. train only one, but mixing it up with skiing, ice skating, cross country skiing, or just like they have like these skiings in the winter, like you go across the whole lake for like 100 kilometers just on skis, which is very interesting. But Oh, oh, so there's a club here in Lahti. I've actually never joined them yet. I'm planning to this year or this winter because last year I was actually training by myself alone, like for 8 months. I was not training with anyone else at all. I was just doing it by my own, going to swim in the morning at 6 a.m. in the pool, cycling at home, going to run on the treadmill. So I okay. never had a training buddy here for the 8 months, but then it did get a bit boring and lonely, but it really helped because you really know your own pace. You do your own pace. You don't compete with your friend. Although having a friend will, in a sense, improve you. But for me, that's what's been happening for the training throughout the year. But the Hmm. triathlon community here is very big. There's a lot of people active. Right. Yes. ครับ โอเคครับ thank you คุณสมุทรครับก็คุยกันนะเรื่องของ community หรือสังคม endurance sport หรือไตรกีฬาที่ฟินแลนด์เป็นไงคือคุณสมุทรก็บอกว่านอกจากที่ลาติกนะครับมันก็มี full Ironman มี challenge ที่เป็น half distance ในประเทศฟินแลนด์นะครับคือเราอาจจะมองว่าหน้าหนาวแล้วเขาจะทำอะไรเนาะ นักไตรกีฬาเนี่ยเขาก็ไปเล่นเป็น cross country ski นะครับคือแทนที่หน้าหนาวเนี่ยนักไตรจะแบบหมกตัวอยู่แต่ในบ้านซ้อมแต่เทรนเนอร์หรือวิ่งบนเทรดมิลเขาก็ยังออกไป outdoor นะคือเป็นในลักษณะของเล่นสกีเหมือนข้ามภูมิประเทศ cross country นะครับมันก็ทำให้เหมือน community ตรงเนี้ยมันเหมือนรักษาไว้จำนวนคนที่เล่นไตรกีฬาหน้าร้อนเขาก็ว่ายปั่นวิ่งหน้าหนาวเขาก็ไป cross country ski มันก็เลยเหมือนเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคนที่ active เกี่ยวกับ endurance sport เนี่ยเยอะนะในมุมมองของคุณสมุทรนะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่ลาติเขาก็มีเหมือนคลับมีเหมือนชมรมแต่ว่าเขาก็ของคุณสมุทรก็ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมด้วยตัวเองนะเขาบอกว่าคือข้อดีข้อเสียเนี่ยมันก็โอเคมีแน่นอนเพราะว่าการฝึกซ้อมด้วยตัวเองบางทีมันก็เหงาบางทีมันก็เบื่อเนาะแต่ว่าเอาจริงๆคือณตอนที่เราแข่งเนี่ยเราก็แข่งด้วยตัวของเราเองเราก็อยู่บนเพสของเราเองซึ่งการฝึกซ้อมด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการที่เขาจะเอาไปปรับใช้ในวันแข่งได้นะครับก็ประมาณนี้นะในเรื่องของวงการไตรกีฬาวงการ endurance sport ที่ฟินแลนด์นะครับ so สมุทร why triathlon Well, if you've listened in the beginning, you might have heard that maybe COVID affected in a way. So actually, COVID, yes, it was really bad for everyone, like the pandemic, like jobs and opportunities for everyone, even myself. Like, but from that, I kind of like used the time. I always try to find the good in the bad. So at the time, I was playing rugby, and playing rugby, you have to kind of be a bit bigger, a bit heavier, have more power because you're like running into someone pretty much. So I just used that opportunity to kind of lose weight and then get into triathlon. I had the background of swimming as a young kid. My parents took me swimming to swimming classes. Not a pro, not anything. I just knew how to swim, and I always was fascinated with cycling. I did mainly mountain biking when I was younger. So that was also very fun. But then for me, I actually played many sports. I played basketball, volleyball, like all the racket sports, all kinds of Right. stuff. So when I'm Right. interested in one sport or when I'm doing a sport, I will always try to see videos, like just do own research, like reading articles,
watching YouTube, like there's so much information on there right now that Right. like when I was interested in running, so I was looking like tips, like how to train, how to run, what Right. is the best way to train, like weekly, what's your volume, like don't train too hard, too Okay. much, do lower, burn fat, all that. And then I just stumbled across a triathlon video. I think it was the Olympics, one of the Olympics, like I think the 2012 when the Brownlee brothers were Right. helping each other across the line or something. And then I just kind of from there just build up, and then because during COVID you can only pretty much do things alone, can't really do it in a team. So I just took up running, then went back cycling, got my parents' approval to buy a road bike. At that time I didn't know how expensive cycling could be, but I just like took any road bike I could get, like a Right. decent one. So just used it, went out to Sky Lane, started cycling there, did that kind of a weekly thing, and then just add on running, cycling. And then for a year, like actually in 2020, Mhm. not maybe 2021, yes, 2021, I actually I was training with the endurance sport, the group, so led by Coach Oat. Mm. So he was also actually a fitness trainer for my rugby team in school, but I Oh, did not know that he was doing triathlon coaching outside. all So when right. COVID came, I was like getting in touch with him. I went to train with him, got to know Kun Meiji, which also just congratulations to her for finishing the age group triathlon in Spain. Right. Uh, also got to know her. Then at some point we just had a group training in Sattahip at the Navy Mm. base, and I got to know Kun Chang or Ku Chang. Mm. He's also one of the maybe most well-known people in triathlon community in Thailand, and also at that time Kun Anand or P Anand Dwang Sopa. He Mm. was also like at that time I did not know he went to Kona at all. I was like I had a cycling group ride with him, and I've been training with him quite a lot actually. But the first time I met him, I did not know he was he qualified for Kona and went to Kona already. So I was just talking to him and like, oh really, you did a triathlon, nice. Then I knew like after, because I was such a newbie, I just knew after that, and like I really like the community there. So I was training there or staying there for around 5 months, and I was just training like there a lot, going out on group rides with the Navy group, and Pianan Mm. Okunanan. He was also just training, like keeping his fitness up, keeping his base up. For me, that was quite a lot, quite high intensity. For him, it was easy at that point. But then from there, I just grew the group there, and then like I just liked it. Like people get together to train together, go eat after. Then it just stuck with me. Triathlon just stuck with me. โอ Yeah. เค alright โอเค ครับก็เส้นทางของคุณสมุทรนะฮะคือผมก็ถามว่าทำไมถึงเลือกไตรกีฬานะครับเขาก็บอกว่าคือจริงๆอย่างที่เขาแชร์ให้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะมันก็คือโควิดแล้วก็ในส่วนของการเล่นกีฬาประเภททีมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็เขาเล่นรักบี้เนาะที่โรงเรียนวชิราวุธเขาก็เลยลองทำเหมือนศึกษากีฬาต่างๆหลายชิ้นกีฬาเลยแล้วเขาก็มีโอกาสได้ดูของไฮไลท์ไตรกีฬาโอลิมปิกพี่น้องบราวลีนะครับแล้วก็มันจะมีถ้าเราทุกคนจำกันได้เนี่ยมันจะมีสนามหนึ่งที่เป็น World Cup ที่เม็กซิโกนะครับพี่น้องบราวลีก็ประคองกอดคอกันเข้าเส้นนะคือตัวอลิสตาบราวลีก็ช่วยน้องโจนาธานบราวลีให้เข้าเส้นนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันกีฬาอะไรเนี่ยมันทำไมมันสุดยอดแบบนี้นะแล้วเขาก็ได้มีโอกาสฝึกซ้อมซื้อรถไบค์หรือรถเสือหมอบรถจักรยานเสือหมอบแล้วก็ไปปั่นสกายเลนนะครับช่วงปี2021เขาก็ฝึกซ้อมกับกลุ่มฝึกซ้อม The Endurance นะครับโดยโค้ชโอ๊ตแล้วก็ได้มีโอกาสไปซ้อมที่สัตหีบกับโค้ชช้างนะครับแล้วก็คุณอนันต์ซึ่งโค้ชช้างนี่ก็ไป
Ironman มาโหเรียกได้ว่านับไม่ถ้วนนะฮะแล้วก็คุณอนันต์ก็เคยไปที่โคนานะครับก็มันก็เหมือนเป็นตัวที่แบบจุดประกายที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกแล้วก็ฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันไตรกีฬามาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ของคุณสมุทรว่าทำไมเขาถึงเลือกไตรกีฬานะครับ so สมุทร in terms of physical training I mean triathlon is one of the most demanding sport in terms of endurance and physical ability and I mean sometime during the race or before the race there's going to be some kind of a mental thing that you have to deal with yourself so what are your approach in terms of mental health or mental training well, the first thing I would say is really be prepared for anything. Like the easiest thing is being prepared for the distance. So the reason I was training like quite well in advance for 6 months, 6 full months. And even before that, I had like quite a big base, but then I was training 6 full months just for the race because I knew that like doing it a month or 2 months before, it's not going to help anything. So you have to kind of build base and then grow on it. But then the main thing was really training as much as the race distance as possible, whenever possible, that I know that I can at least finish it. And in terms of mental training, like there's of course the race nerve, like doing my first Ironman event, my first 70.3, only my third triathlon. Like I was very new to the sport. So before the race, I would just try to memorize the route at least. So at least I know what to expect. If possible, because I lived here, that was kind of possible for me to go and do the route, try out the route by myself on the bike, on the run. But if not possible, I would just at least go through Google Maps or something, just at least I know what to expect. So nothing surprises me. Of course, there's training like mental training. There's a lot of things that can go wrong. Like a lot of things like suddenly the race cancels, suddenly you crash. Like that is a bad thing, but it is a possibility that everyone does think. So you get a flat tire. So I don't want to like I'm not thinking about that too much, but if it does happen, I kind of have a step or system in my head that yes, so if this happens, I'll do this, then followed by this, and try to rather than thinking of just a finish line, I'll try to get over. So swim start, dive into the water, try to not lose my goggles. That's the first thing. Like really going like step by step instead of like when I'm gonna dive into the water, like I'm already thinking like how I'm gonna get off my bike in the transition. Like just go step by step. So here is this, like coming out with the wetsuit, like this is very new for me too. Swimming with a wetsuit in Thailand, you never need a wetsuit pretty much. But like coming out the water, like taking up your goggles, not taking up your cap and holding it, and taking down your wetsuit, like it has a step by step in which way you can maximize the efficiency and minimize the time loss. Okay. So that is I kind of like try to think and prepare for everything that can happen, but of course there's a chance that something unexpected happen. And just for me, just not think about it too much, just step by step. Don't think about the outcome, don't think about the end, just this then this, step by step. Right. Okay, thank you so much. ครับก็ถามคุณสมุทรนะว่าแบบจริงๆไตรกีฬามันก็แน่นอนเรื่องของร่างกายสำคัญเนอะเราต้องเตรียมตัวเราต้องฝึกซ้อมให้ร่างกายเนี่ยมันพร้อมกับดีมานด์ที่มันจะเกิดขึ้นหรือโหลดที่มันจะเกิดขึ้นในวันแข่งนะคราวนี้ผมก็เลยถามว่าในเรื่องของจิตใจอ่ะคุณสมุทรมีการเตรียมตัวแบบไหนยังไงอ่ะเขาก็ตอบมาน่าสนใจนะเขาบอกว่าคือแน่นอนว่าเราเตรียมร่างกายเขาเตรียมร่างกายเนี่ย6 เดือนล่วงหน้านะครับweek in week out คือด้วยความสม่ำเสมอเขาก็ฝึกซ้อมด้วยความสม่ำเสมอแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือสิ่งที่เขาได้เปรียบคือเขาอยู่ที่เมืองลาติแล้วเขาก็ฝึกซ้อมในเส้นทางแล้วเขาก็สามารถจำเส้นทางได้เรียกว่าแบบทุกโค้งทุก
พื้นผิวถนนมันเป็นยังไงถนนมันจะลื่นตรงไหนเนี่ยเขารู้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบกับการที่เขาเป็นเหมือนเจ้าบ้านเนาะอยู่ที่เมืองลาทีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะเพิ่มหรือเสริมเข้าไปก็คือว่าเขาใช้คำว่าstep by step นะครับคือเราไม่ต้องไปคิดว่าผลการแข่งเนี่ยวันนั้นมันจะเป็นยังไงแค่เราทำทีละสเต็ปให้มันดีอย่างตอนที่เขากำลังจะสตาร์ทเขาคิดอย่างเดียวโดดยังไงเก็บหัวยืดมือหลังยืดอกให้เหมือนแว่นมันไม่หลุดแค่นั้นพอสำหรับการโดดน้ำหลังจากนั้นสเต็ปต่อไปเราต้องว่ายยังไงเราต้องว่ายเพสไหนเราต้องฟีลหรือเราต้องรู้สึกยังไงก็ไปต่อคือคิดทีละสเต็ปนะครับแล้วก็หากมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะคุณสมุดเสริมงี้ฮะคืออยากให้เราเตรียมเหมือน bullet point หรือ list ว่าเฮ้ยถ้ายางแตก1 2 3 4เราจะทำยังไงถ้ารถล้มเราจะทำไง1 2 3 4แต่คิวมาตอนวิ่งเราจะทำไงคิดไว้ก่อนเลยคือเราไม่ได้ต้องการให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นนะแต่เราเตรียมแผนที่จะรับมือมันไว้ก่อนการที่เราเตรียมแบบเนี้ยมันจะทำให้เรามีความเคยชินเรารู้ว่าเฮ้ยพอเกิดเหตุการณ์นี้จริงโอเคเราพร้อมแล้วยางแตกตึ้งหยุดเอาที่งัดยางออกมางัดยางเปลี่ยนยางเอาตัว CO2 เสียบเข้าไปปั๊มจบไปต่อแค่นี้คือแก้ปัญหาไปมีปัญหาก็แก้ปัญหาตามสเต็ปไปไม่ต้องไปคิดว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วยางแตกรับรองไม่ได้ PB แน่นอนอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าไม่ต้องไปคิดถึงผลนะไม่แน่ยางแตกคุณอาจจะได้เป็น PB ก็ได้วันนั้นขอให้คุณทำตามสเต็ปที่คุณมีในหัวที่คุณคุยกับโค้ชหรือทีมงานของคุณก่อนที่คุณจะเริ่มแข่งนั่นแหละฮะก็คือการเตรียมพร้อมทางด้านจิตใจของคุณสมุทรนะครับ so we come to a very few last question สมุทร so if some beginners or newbies would like to chat follow or contact you so where should we find you well, the easiest, I guess, for most people. So Instagram or Facebook, social media platforms. I would say I'm quite active, maybe more active on Instagram. I've been posting a bit more some points, but also Facebook is so just Samut Jokela, as you can see on the screen under my face right there. So yes, right here, the profile. So I'll keep always updating on what's going to happen next, and or if someone does have a question, want to get in contact with me, just this is the easiest way to start with. Of course, there's my email, but starting from here is maybe slightly uncomplicated for most people. So yes. โอเคครับก็ถามเขานะว่าไป follow หรือแบบไปคุยหรือขอคำแนะนำเรื่องกีฬาแบบถ้ามือใหม่อย่างเงี้ยจะไปตามเขาได้ที่ไหนก็แอดเฟรนด์ไปได้นะครับสมุดโจเคล่านะครับอย่างที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับก็แอดเฟรนด์กันเข้าไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าในส่วนของการแอคทีฟเนี่ยเขาจะแอคทีฟบน IG มากกว่านะครับ IG ก็ชื่อเดียวกันเลยนะฮะเป็นสมุดแล้วก็ underscore โจเคล่านะครับก็เข้าไปแอดเฟรนด์ติดตามชีวิตการฝึกซ้อมการอัปเดตการแข่งขันได้นะครับกับคุณสมุดนะฮะ so สมุด if some beginners right now maybe he or she is training for his or her first triathlon what is your tips for them Well, there's countless tips, of course, anyone could give if you've done triathlon before, but the thing is just really to enjoy it. I feel like everyone says that, but it is really true. So just go out there, have fun, don't burn yourself out, because a triathlon is 3 sports. So you're not just swimming there, you're doing swimming, cycling and running, and if possible, at least try to train as much as the distance that your race is. So if you're doing a sprint, so at least have a swim that is
750 meters long, have a bike that is at least 20k, and have a run. And if you can, do some brick training. So at least your body gets used to it in a way that you prepare for the race. But the main thing is to have fun and enjoy it. It's the first race. So โอเค thank you so much ครับก็ถามนะครับว่าแบบจริงๆตอนนี้ก็เหมือนโควิดมันก็เริ่มที่จะจบแล้วก็ในส่วนวงการไตรกีฬาเนี่ยเราก็อาจจะมีข่าวดีนะอาจจะมี IRONMAN 70.3 เกิดขึ้นในไทยในช่วงต้นปีหน้าช่วงเดือนกุมภานะเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการที่เว็บไซต์ ironman.com นะคือผมถามเขาว่าเฮ้ยถ้าคนที่แบบไตรกีฬาครั้งแรกอาจจะไม่ต้องเป็นระยะ 70.3 ก็ได้อาจจะแบบสปรินต์ครั้งแรกเนี่ยคุณสมุทรมีทิปส์หรือมีคำแนะนำไหมเขาบอกว่าคือจริงๆมันก็เหมือนกับทุกๆคนนะก็คือ enjoy สนุก have fun นะครับคือทุกอย่างเขาบอกว่ามันต้องเริ่มด้วยความสนุกแล้วก็อยากให้คิดว่าไตรกีฬาคือคุณจะต้องเล่นกีฬา3ชนิดนะครับในวันเดียวกันเพราะนั้นคุณจะต้องฝึกซ้อมกีฬา3ชนิดแล้วเขาก็เน้นย้ำในเรื่องของระยะทางนะฮะคือสมมุติว่าคุณจะแข่งระยะสปรินต์เนาะระยะสปรินต์มันคือว่ายน้ำ750เมตรปั่นจักรยาน20กิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่ง5กิโลเมตรตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณลองที่จะแบ่งวันหรือแบ่งพาร์ทการฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะเป็นลองว่ายน้ำสัก800เมตรต่อเนื่องเป็นไงทำได้ไหมทำได้แล้วเรารู้สึกยังไงหรือปั่นจักรยานเนี่ยอาจจะลองเป็นระยะทาง15 20 25กิโลเมตรแล้วจบด้วยการวิ่งหรือ brick training เราลองซ้อมแล้วเรารู้สึกยังไงกับการฝึกซ้อมแบบนั้นนะครับคุณสมุทรก็ฝากตรงนี้ไว้นะในเรื่องของคำแนะนำสำหรับนักไตรกีฬามือใหม่นะครับ so Samut what is your plan for this year or next year please share with us I would say for this year currently it's maybe the end of my season. Like I'll just stop there with 2 races. It's not much, but I feel like it's a good experience and for me to add on in the next year. As you know, I'm still a student here and I'm just also wanting my time to enjoy the student life and not just hanging out with myself, training alone. So right get out more, socialize and go to parties, for example. Not really a triathlete thing, but like, so this is my off season now, hitting the gym, getting my strength and conditioning going. And well, if most of you know, Kun Keng just mentioned it just now about the Bang San 70.3. So if that race is gonna happen, then I'm pretty sure, I would say I'm quite confident that I will also go and participate that one, to see everyone else over there and just go and enjoy it. Like, come on, it's a home race technically too, so right just go and see how it is. That is the future for now, and of course after that Taupo, the next 70.3 World Championships. So I don't know what specific races I'm gonna do yet, but like in order to qualify for Taupo, I do maybe need at least 3 to 4 feels like the race is in December. So even if I, let's say, for example, very good news, if I do qualify from Bang San, maybe a bit harder because there's a lot of competitors there, quite tough. It's quite a competitive field in Bang San, first race of the season. Even Western foreigners go there to do the race. But right at least 3 to 4 races like leading up to Taupo. Hopefully I can get a slot for the Taupo 70.3 World Championship in December 2024. okay That's the goal for a year from now, let's say. alright thank you so much ครับก็คุยกับคุณสมุทรนะฮะคือเขาก็บอกว่าแบบไอแผนการแข่งของเขาในปีนี้ผมถามเขาว่ามีอีกไหมหรือว่าปีหน้าจะไปไหนเขาบอกว่าปีนี้เขาก็คงเป็นออฟซีซั่นแล้วก็อาจจะแบบปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างเล่นเวทเข้ายิมฝึกเรื่องความแข็งแรงให้เตรียมพร้อมร่างกายที่จะลงแข่งในปีหน้าคือถ้าบางแสนจัดนะครับ 70.3 ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยเขาบอกเขาไปแน่นอนนะครับเพราะแน่นอนมันเป็นโฮมเรสเนาะมันเป็นงานที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะฮะเขาก็เป็นคนไทยเขาก็อยากที่จะไปแข่งแล้วเขาก็คิดว่าเขาจะพยายามที่จะแข่งแล้วก็คัดเลือกเพื่อให้ได้ไป 70.3 World Champ ที่เทาโพที่นิวซีแลนด์ให้ได้นะครับคือเทาโพเนี่ยมันจะมีในช่วงของปลายปี2024นะเขาบอกเขาก็คิดว่าน่าจะยังพอมีเวลา
ที่เขาจะเหมือนฝึกซ้อม build up ตัวเองทั้งร่างกายจิตใจนะแล้วก็แข่งให้ได้อันดับที่ดี qualify ตัวเองเพื่อที่จะไปแข่งในช่วงปลายปีหน้าที่นิวซีแลนด์ได้นะนี่ก็เป็นแผนคร่าวๆของคุณสมุทรนะฮะ so Samut, I know you can speak Thai very well, so maybe you can have some greeting word with your Thai community here. ได้เลยครับ yes of course my me being here might be a bit rusty for my Thai but yes ก็ตั้งแต่เริ่มไตรกีฬามาก็คือมีซ้อมกับหลายกลุ่มมากๆเลยก็ต้องแบบขอบคุณจริงๆก็คือแบบไตรกีฬามันก็กีฬาที่แบบนานใช้เวลานานซ้อมเยอะซ้อมนู่นซ้อมนี่ก็คือแบบก็แบบขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามมาตลอดตั้งแต่เริ่มแล้วก็ออกไปซ้อมด้วยกันนะแบบพี่อนันต์ดวงโสภาอย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบใจดีก็คือแบบจะซ้อมด้วยไหมก็คือแบบเป็นบัดดี้ซ้อมกับพี่เขาประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วก็โค้ชหมู่ที่ช่วยเรื่องตารางมาแล้วก็คุณเมจิพี่เมจิก็คือช่วยมาเยอะมากก็คือแบบติดตามพี่เขามาตั้งแต่รู้จักกันแล้วก็โค้ชโอ๊ตแล้วก็ตอนนี้ถ้าเท่าที่เวลาผ่านมาถึงตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณทางครูช้างกับพี่ปวีนะก็เป็นผู้จัดการทีมคอเขาก็เป็นคนช่วยสนับสนุนผมด้วยก็คือเล่นไตรกีฬามันก็ไม่ได้แบบใช่ไม่ได้ถูกยิ่งเป็นนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็คืออย่างที่รู้กันก็ที่พูดอธิบายตอนที่ผ่านมาก็คือทำงานไปด้วยก็คือทำงานด้วยเรียนด้วยซ้อมด้วยมันก็ต้องขอบคุณทางทีมคอด้วยที่ช่วยสนับสนุนผมมาเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณพี่เก่งด้วยที่ให้โอกาสผมมาพูดคุยกับพี่นะก็คือแบบอันนี้ผมก็ติดตามพี่มาตั้งแต่ผมเริ่มไตรกีฬาเลยก็คือแบบฟังเรื่อยๆฟังพอดแคสต์ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบน่าสนใจมากๆครับผมครับได้แต่ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ and maybe some Finnish language to your Finnish community hopefully someone is listening maybe my dad will be here eli kiitos kaikki kun seurasi minä tänä niinku triathloni on niinku täällä Lahdessa ja sit kaikki kun tuli katsomaan se kisa mun kaikki perheet et on aina seurannut minua ja sit katsotaan sit mihin tästä menee joo kiitos โอเคจะให้แปลนิดนึงไหมหรือว่าได้ก็คือคร่าวๆก็คือว่าเป็นงานแข่งที่นี่ด้วยก็คือแบบขอบคุณทุกคนที่แบบออกมาดูก็คือมีคุณพ่อผมที่บินมาช่วยดูแลนิดหน่อยก็คือมาดูแล้วก็มีย่าแล้วก็ครอบครัวมาดูก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็เพื่อนคนรู้จักก็คือที่แบบที่เข้าใจแบบออกไปเรียนออกไปทำงานออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบช่วยกันตลอดนะก็คือแบบขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ออกไปเชียร์ด้วยเพราะว่าแข่งที่นี่ก็เจอหน้าเพื่อนหลายคนเลยตอนวิ่งก็แบบเชียร์กันใหญ่เลยก็คือแบบก็ขอบคุณทุกคนนะครับได้ครับก็อันนี้ก็ขอบพระคุณนะฮะคุณสมุทรโจเคล่านะครับไปติดตาม IG กันได้นะครับ @samut_jokela นะครับ @samut_jokela นะครับไปติดตามชีวิตการเป็นนักเรียนการเป็นนักไตรกีฬานะครับลูกครึ่งไทยฟินแลนด์นะฮะก็ติดตามคุณสมุทรนะฮะว่าปีหน้าจะมีผลงานแบบไหนอย่างไรนะฮะก็วันนี้ขอบพระคุณนะที่สละเวลามาพูดคุยใน The Solid Pace Podcast นะครับก็เป็นพอดแคสต์ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองนะครับวันนี้ผมโค้ชเก่ง TC Triathlon IRONMAN และ USA Triathlon Certified Coach นะครับกับคุณสมุทรโจกิล่าก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็มีฟีดแบ็กอะไรก็ส่งกันมาได้นะฮะ @line ID @tc triathlon หรือว่าเข้าไปติดตามนะครับ facebook.com/mrtc triathlon วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับ
หากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึงคุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info@tc-triathlon.com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ Line ID @tc-triathlon